Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere şunu göstereceğim. Arkadaşlar bazı kişiler YouTube kanalı açmak istiyor. Benim gibi videolar çekmek istiyor. Bu arada ben Kürşat ve kanalımın ismi de Teknolojik Bilgisayar. Benim videolarımı izlerseniz ve benim kanalıma abone olursanız, beğenirseniz benim videolarımı çok sevinirim. Ben sizin istediğiniz bir şey varsa, abi YouTube kapağı nasıl hazırlanır, onun gibi videolarınız varsa, hani onun gibi şeyler yapmak istiyorsanız bana söyleyin, ben hemen onun videosunu çekerim arkadaşlar. Şimdi hemen konumuza dönelim arkadaşlar. Bazı kişiler bandicamı indiriyorlar, açıyorlar, videoyu çekmeye başlıyorlar. Çekerken çekmişler, yani çekiyorlar. Çıktıktan sonra bir daha onu açıyorlar. Bir bakmak için nasıl oldu diye. Bakıyorlar, hiç sesleri çıkmıyor. Sadece hani yaptıkları gözüküyor. Tıkladıkları yerler işte. Tamamen bilgisayarın görüntüsünü gönderiyor YouTube'a. Sadece bilgisayarın görüntüsünü görüyorlar. Hiç seslerini duymuyorlar videoda. Bu nasıl olur, bunu göstereceğim. Bandicamın ana sayfasındayken, burada benim sesimi ölçüyor bu arada. Kayıt. Buradan ayarlar bölümüne giriyoruz. Bunu MP3, MP4 olarak değiştiriyoruz. Bundan sonra buradakinden, yani buradaki ayarlardan da sesi bu genelde devre dışı önerilendir. Arkadaşlar, eğer bu sizde devre dışı önerilense buradan sesinizi kaydetmez. Eğer herkeste öyle oluyor, bunu sonradan mikrofon hic detection audio aygıt olarak değiştirin. Bunu değiştirince artık sesli şey yapabilirsiniz. Sesli videolar çekebilirsiniz. Eğer hoparlörden yapmak isterseniz, yani hoparlörden bir müzik gelirken video çekmek isterseniz bunu işaretliyorsunuz. Ben şu an mikrofonla konuşuyorum. O yüzden bunu işaretliyorum. Bunu işaretleyince şöyle iki tane seçenek geliyor. Bu iki seçenekten ilk baştakini seçip tamamlıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha yani kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.